Buenas tardes a todos. Bienvenidos a mi canal. El día de hoy les traigo esta deliciosa receta que es caldo de res o cocido de res. Eh, los ingredientes los voy a dejar en la descripción del video. Y vamos a iniciar por cocer la carne. Yo voy a utilizar mi olla de cocimiento lento y en ella tengo una libra de bolovique y una libra de hueso de res. Voy a Voy a utilizar elotes, papas y yuca. Pero en este caso, eh, junto con la carne, voy a cocer la yuca porque es la que necesita más tiempo de cocción. De especias solo agregué eh, media cucharita de sal y dos cucharitas de consomé de res. Entonces aquí el tiempo pues va va a variar porque estará listo cuando todo esté blando, esté cocido. Entonces eh, cuando todo esté listo eh, seguiremos con la receta. Bueno, ya pasaron unas horas y ya tengo toda la carne cocida junto con la yuca. Entonces ahora lo voy a llevar a la estufa para darle el toque final. Bueno, aquí ya estamos listos para darle el último. La última parte de la receta tengo todo a fuego medio. La, las verduras que utilicé en la olla de cocimiento las retiré y añadí aquí cebolla, ajo, tomate, hierbabuena y, y cilantro picado para, para darle el toque final al, al caldo. La yuca y el hueso lo retiré porque ya está cocido. Entonces, aquí junto a, a las verduras. Voy a añadir las especias, dos elotes y dos papas. Entonces aquí lo voy a tener a fuego medio. Voy a tapar por aproximadamente media hora. Entonces pasado el tiempo para verificar sazón, eh, regreso. Ya pasaron aproximadamente 40 minutos y ya está listo el, el caldo. Verifiqué sazón y todo está cocido. Está delicioso. Entonces ahora eh, voy a ir a la presentación final. Bueno, aquí ya listo para almorzar. Esta es la presentación final. El caldo está delicioso. Con sus verduras, las tortillitas. Entonces espero les haya gustado. Que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si Él lo permite, les traeré nuevo contenido más adelante. Y un feliz día del Señor domingo. Hasta luego.